Pasian a kinei kha thei. Pawlpi biakna, neih le lam hauhna. Ahih kei leh a nunung lamah, thukhupna lamah i gen. Huatna, elna, kimuhdahna nangawn zong Pasian a kinei thei. Khat pa bangin ah, a biak dinga a bawlbawl, a pahtawi dinga a suihsuih Pasian pen a lungsim tawnga a muhdah mahmah khat, a huat khat pen Pasian lim dinga, a biak dinga a suisui, a bawlbawl na hi khong. Sang a pahtawi a, a sangna mun a koih a, kun a biak dinga a bawlbawl, a neihneih, a biakbiak pen tua a muhdah, a huat, a el, mangngilh zong kisa ta napi in, a mangngilh ahi het lo, tua peuh Pasian a na biabia na hi kha khong cih nung nipi a i gen in, tuni pen 11na ah khat veivei mihingte in ah, mun le mual peuh Pasian a kinei thei. Pasian in zong bel mun le mual a siangtho, ama biakpiak nading teel mah e. Lai Siangtho sungah teel mah e. Ahi hang tua a teelna mun pen biakna paina, biakna piakna a neih ding uh a teelpa Pasian sangah tua a mun a mual peuh thupi zaw in ah, a mun a mual peuh siangtho zaw in, pahtawi zaw in, a kithupisak takteh Pasian na lungkim lo leuleu. Lai Siangtho sungah Jeremiah lian 7, Mate lian 23, Marku lian 13nate en lehang, teeltuam i tazilahte in ah Jerusalem pen, Jerusalem pen thupi bawl lo liang leuleu, pahtawi lo liang leuleu. A Jerusalem pen Pasian teel hi mai. Ahi hang a Pasian sang a Jerusalem muang zaw uh, a Pasian sang a Jerusalem pahtawi zaw uh, sangkhai zaw uh. Tua ahih ciangah a upna bek uh hi lo, kamsang zuau theite'n bangzah dong tak na ci den hiam cih leh, Jerusalem kia ngei lo ding, cikmah in kia ngei lo ding, a hang bang, Pasian teel khuapi, Pasian omna khuapi, ahih kei leh Jerusalem biakinnpi omna, Pasian omna khuapi kia ngei lo ding ci. Khial cih taka khial ahih ciang tua pen Jeremiah in ah na zuau bek uh hi. Jerusalem kia lo ding hi. A mun a mual hi kei zaw in ah na kingak nading uh, a mun a mual a neipa, a teelpa Pasian hi zaw a ci nuam ahi tua pen. Tua mah bangah mite zong tua bangmah ki thei in ah, a mun a mual peuh tua biakinn a pai, ahih kei leh mun, tua lai mun peuh, mun khat peuh thupi sak zawkna khat peuh, thupi sak luatna khat peuh, tua bek ah Pasian om ding kisak kha thei. Tua pen na hi lo. In ah, tua Pasian teelna biakinn khawng, ahih kei leh biakpiak nading phual, ahih kei leh thunget nading, thunget mual cih khawng thupi mah. Thunget mual cih khawng thupi. Pianthakna mun le mual cih khawng zong thupi. Ahi hang a lauhuai mahmah pen tua a mun a mual i pahtawi khak leh, tua a mun a mual i sangkhai khak leh Pasian sang, tua hi a lauhuai. Gentehna bangin ah Khristiante sungah Zomi hi ta leh, Zomi lo hi ta leh, Khristiante sungah Pasian pen sehna mun khatah bek a om ding a ngaihsun in, tua lai mun bek thupi sa. Tua lai mun bek thupi sa. Pasian omna ding mun, sehna mun bek thupi sa. Biakinn khawng bek thupi sa. Teltuah mite, Zila mite bang Jerusalem ah bia kei le uh mun dang ah Pasian om nawn lo sa khawng. Ahih loh lam kamsang Isaiah te, ahih loh lam kamsang Ezekiel te, ahih loh lam kamsang Jeremiah te, ahih loh lam Topa Jesu mahmah in ah Samari numeinu kiangah, ahih loh lam tua pen a na lim gen, tel gen mah. Hi ta leh tua mah nei veve. Tua lai mun ah tua thungetna mual mah va pai lo a, tua mual mah va pai lo a, tua lai mun mah va nget lo a, tua lai mun biak le pai a nei. A tua mun ah gamdai in thu va ngen ning, tua bel ahi thei lo. Ahi hang tua lai mun va bia, tua lai mun mah ah Pasian bek om ci dan a ngaihsutna pen nidang lai Israel mite Pasian a koihna mun uh, tua lai mun bek a koih khong uh. Ahih kei i pu i pa hun lai Zomite'n zong pupa ngeina lai siangtho mun ciah sehtuamna deuh, zehtanna deuh, lipkhat bawlna deuh, tua teng bek a Pasian om ci dan a koihna tua pen a neipa Pasian, a sehpa Pasian, a koihpa Pasian, hih lai mun ah hong bia vo a cipa Pasian biakna sang a tua a mun a mual, tua biakna pa, biak le pai in nei a, biakna neihna pen, tua pen khialhpi in khial hi cih tua gen nuam hi hang. Bang hang gen beh lai le hang, Jerusalem biakinn phualpi ah khang a khang a mawhmaina, Pasian ukna gam, diktatna ngah nading, Pasian tawh kiho nading ci a Jerusalem bekbek bulphuh a ngak in Messiah cik ciang, Pasian kumpi gam, Pasian ukna gam cik ciang tung ding ci a Jerusalem khuapi ah, Jerusalem biakinnpi ah buai khengkhang den, nisim buai khengkhang den, so khengkhang den. Tua laitak lian mah Galilee tuipi gei-a khua tuamtuam ah vantung gam ukna thu tung hi. Jerusalem biakinnpi ah sa khengkhong, so khengkhong, am khengkhong, buai khengkhong a Pasian biakpiakna a piak laitak un ah Galilee le a kim tengah vantung ki-ukna thu tung hi. Galilee le a kim tengah mawhmaisakna thu tung hi. Galilee le a kim tengah hotkhiatna thu, lungdamna thu tung hi. Tua hi ciangah a mun a mual Jerusalem biakinnpi buai mahmah, so khengkhang den, am khengkhang den a om laitak, mawhmai nading ngenin a buai mahmah laitak uh, vantung ukna thu lamen a thu ngen a om om laitak uh, lungdamna thu, Pasian ukna gam, mawhmaisakna, tua pen Galilee ah tung hi. Jerusalem hi loin Galilee ah tung. A Galilee mun thupi maw hi loin a mi Jesu Khrist thu mi banga hong piang, tua Pasian omna hi zaw. Pasian omna hi zaw. Pasian na lamdang sepna tua hi zaw hi ci. Tuate mi pawlkhat leuleu biakpiak kikhop zia, biakpiak kikhop dan peuh biak le pai-a i neih lam kiphawk kha lo. A tua peuh a bia bia lam, mihingte lungkimna peuh a bia bia, Biakpiakna nei, biak le pai a i neih lam. Tua pen kiphawk kha lo, tam veipi hi mawk hi. Nidang lai bang hileh gamdai khipkhep a kikhawm kim lai, tawmkhat gamlum a la kisa pian leh tuang khawng a Pasian biakpiakna ding sanga a dan a zia, a dan a zia, biakpiak zia, biakpiak dan, dan le zia, biak le pai a nei, tua dan le zia zuihna, lungkimna peuh Pasian biakna paina a nei kisa. Kei bang 2011 ma thupiang hi kei inah, tuma deuh khat a ka tuahkhak thu bangah worship order bulletin khawng bang khel theih hi lo. Hih pen pawlpi upate thukimsa khel theih hi lo. A Kha Siangtho mun ding om nawn lo. Tua program pawlpi upate i khentat, pawlpi upate i hih hi cihsa pen Kha Siangtho sang lianzaw. A taktakah i worship order sungah Pasian nasepna, Pasian Kha Siangtho in kong koici in na hong sem ding cih hon ding. Mihing tenah khetkipsa neih ding hi lo. A hun zui-a Pasian inah na hong koici sep tam maw ei lakah? A lampi tuamtuam koici hong kilak kha tam maw cih. Tua ding kim lai pen ei khetkipna sungah Pasian hong gamta ding, ei khetkip, ei letkipna sungah Kha Siangtho in na hong sem ding i ngaihsut zawk takteh khialh cih taka khial. England gama biakpiakna laphuak minthang, Pasian nasem mizat mahmah, The Heart of Worship, Matthew, a minpi lah ka mangngilh vat a, hih sungah ka gelh ka phawk kawm. The Heart of Worship. A diakdiak ei mi ei theih diam a, "Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul." Tua a phuakpa hi in, tua takah a laphuah lakah a lungsim tawng pana thupi a phawk kik khat, The Heart of Worship. Biakpiakna i a laigil, thu laigil. Biakpiakna i thu laigil pen Pasian mah pahtawi ding, Khazih Jesu mah pahtawi ding, Kha Siangtho mah liatsak ding hi cih phawk. Amah pen youth pastor in music siam mahmah in a, praise and worship tawh la ngah sa, sa la makaih kei. Tua le khat vekpi a senior pastor pan a, tawlkhat sung praise and worship pan lo in a, tua lo tawh biakpiakna nei ding hi hang a cih takteh na sa lo dan ahi ve. Siapa in a hong kuaitan nuam hi cih a tuamtuam ngaihsun ci, a maite ci pan na a tuamtuam i ngaihsun. A sawtsawt takteh a kiphawk pen, aw, biakpiakna i laigil pen tumgingte hi kei. Biakpiakna i laigil pen piano te hi kei e, guitar te hi kei e, bass te hi kei e, drum te hi kei e, music la te hi kei e. Biakpiakna i laigil pen Pasian pahtawi ding, Jesu mah liatsak ding, Kha Siangtho mah pahtawi ding mawk lo maw? The heart of worship. Nangmah Pasian mah liatsak ding hi ci. Tua pan hong phawk in, tua hong phawk lian takteh the heart of worship, biakpiakna i laigil ci-in la hong phuak in, hoih ci tak a tua pen Pasian mah biakpiakna i laigil, biakpiakna i laitaksak ding, i pahtawi ding Pasian bek mah hi ci. Nung deuh a khangno makai khat i gen khat, tua zong ka lungsim sung sup peuhmah. Hih America a om pawlpi lian khat hi. Amah zong tua pawlpi ah khangno sungah keel khat hi. Tu laitaka phatna le biakpiakna la i sak zong tua tak pana pawlpi lianpi pana hong piangkhia kisakhia tampi tak om in a. Tua le amah hong genna ah khatvei ko teng tua khangno le makai pawlkhat khual ka zin, khuadang khatah ka zin uh hi na. Pawlpi dang khatah ka kikhawm uh ci. Amau pawlpi min, gentehna bang, kei bang Baptist ci leng, tua i genteh khangnote pen Baptist bang tuat leng, mun dangah va kikhopna uh ah Baptist lo pawlpi dang khatah va kikhawm dan uh hi tua. Tua le tua lai kikhawm un a, ka kikhop uh leh ci. Ka lawmteng pen tua ka pawlpi uh worship makai, musician, la zong makai kai teng mah hi na. Tua le tua pawlpi ah ka kikhop uh leh, tua pawlpi ka kikhopna uh ah tua ni a worship la teng zong ko saksak teng mah. Ai kei leh ko kiang pana a kihawmkhia, ko kiang pana a kingah worship late vive, phatna late vive mah hi ci. Kei bel tua hong gen pan a, tua khangno pan, kei bel tua pawlpi dia tha ngai la sak keng kom leh, ka lawmte kei leh dai khe khu zen geu uh ci. Khut bek zong khut gina bang. Tua le ka lungsim sungah, eh, ci. Tua le ka lawmte kiangah, bang hang hiam la worship sung hoih taka la sa lo? Worship makai vive mah hi lo hiam? Tua bek hi lo, hih la teng pen i biakinn ah i saksak teng mah hi lo a hiam? Ei kiang pan ma late hi lo a hiam? Pasian biakpiakna pen i zinkhiatna, i mother church, i pawlpi bekah Pasian phat theihna hi uh leh, amah bel Mangkam zong hel in, come on man, kidong pha un, kidong un, kisittel un. Khauh taka ka ci hi na, hong dawng bel hong dawng kei uh ci. Tua khangno pa a man hi. Ei pawlpi a biakpiak dan a kibia lo pek mah mun dangah dawi a mu, dawi mangpa mana i muh tua pen khial. Tuate leltak pen dan le zia hi lel. Tuate khenah, tuate khenah, tuate sang a sang zaw ah i biakna, i biak ding, i pai ding Pasian a mi cih i phawk ding. Tua ahih manin i phawk dingah laimai 60na, a taktakin biakpiakna dan le zia pen Pasian maipha muh nading hi loin, Pasian biakpiakna ah lungsim pumpi kha tawh biakpiakna neih theih nadinga hong kha ding, hong tunpih ding lampite ahi uh hi cih tua gen phapha nuam hang ei. Tua khit teh maw, pawlkhat leuleu a mi lam pan, thu um mite lam pan teeltuam nei leuleu. Inn thunget khawng la, la tavang la. Ama pahtak siapa thunget ding bek deih. Ama pahtak siapa sianu hun zat ding bek deih. Tua zong zetna lian mahmah hi Khristiante. Ama pahtak siapa thunget ding, ama pahtak sianu thunget ding bek deih. A tua hi leh lungdam koh thunget khawng pawlpi bup sap kul zenzen lo e. Hih pawlpi, Pasian pawlpi pen a siangtho teeltuam, saptuam hi. Pasian tawh mi khempeuh siampi sep theihna, priesthood of all believers, Pasian kiangah thum theihna, tau theihna neihna saptuam pawlpi hi ci-a i san leh pawlpi min tawh, biakna min tawh inn ah thungetna, hunna, minphatna, lungdam ko biakpiakna i neih teh, kua kua in a sem zong a, tua a masa hi lo. Na lungdam kohna, Pasian tawh lungdam kohna, i lungdam koh biakpiakna i lui ma pek a theisa Pasian in tua hong na san kholh khit nak leh kua kua na zang zong a phamawh peuhmah lo in. Tua pen Khristian ten zong teltuam sia nei thei hi hang ei. Tua pen dik het lo hi ei. Dik het lo. Tua ahih manin tuiphumte hi zong, AG te hi zong, tuiphum sungah fundamental te hi zong, EBC te hi zong, siate mahmah in zong i phawk ding, i gen ding, i pawlpi mite. Ei thungetna hanga thunget kingah zong hi loin, a lunggulh ngeungau pa, a lunggulh ngeungau nu, i lungtang a thei Pasian in ah tua ama sapna a ngetpih ding a minister te, pastor te, siate hong zang hi lel in, ei ngetsak mana ngah hi peuhmah lo. A pawlpi mite lam pana siate khat in hong ngetpih leh ci a hong sak, hong ngetsak leh ci hi. A lunggulh, ei lunggulh hi dih zen lo, amau lunggulh hi na. Tua zong i pawlpi mite i kipattah, i pattah mahmah ding kisam. Ka tuahkhak thu hi na kei bang. Pawlkhat in ah tuiphum minister ka hih cianga pawlpi pawlkhat bangin ah a tua a thungen ding level sia dana hong na tuat lo khong ken la thei lo. Kei ngaihsutna thu um mi ahihna le khat le khat thupha kipia thei lo a, thu kingen thei lo a, thu kingetpih thei lo a cia a pom hi na. Tua pen tuma kum 7 kum 8 khawng khat a ka phawk thakthak thu khat in, hih laibu sungah bel tua bel om dihdih kei, a hiang kei experience. Nidang a pen mun khat peuh hawh in a, mun khat peuh pha leng guai, thungen khawm dih ni ei ci-in ah ka vaipuak ka sep ding mah hi ci-a ngaihsun khat hi. Tuma kum 8 kum 9 khawng ciangah ka ngaihsutna nakpi tak kikhel. I thunget zong a deih ngei lo. I thungetna zong a deih ngei lo. Thupi a sa ngei lo. Te kiangah i va thu i va ngetnget pong zong thungetna man tawmsak lelsa. Tua hi ciangah tu lam nam takteh thu ngetsak ve ua, sia, thu ngetsak ve ua, thungetna hong nei ve ua, hong kicih khol kei leh a diakdiak pawl dang bang thungetna man tawm masa. Kei nget hangah zong ngah tuan lo ding ahi zongah, thungetna khawng man tawm, man tawm nung a suah ding. Ahih kei leh i pawlpi, i ken pawlpi, i puak pawlpi khat om veve ci. Baptist le Baptist hihna, Seven Day hi le Seven Day hihna. Tua i nungzanga i puak, ahih kei leh a kilang lo a i puak pawlpi min zong a neu sek tawh kibang tan lel mawk ahih ciang. Tua ci theih ding a thungetna cih khawng Pasian vanzat. Ahih kei leh thungen ding pa, i thungetpih ding i lawm, biakna sia zong hi tektek lo. Thungetna i upnak leh Pasian kiangah thungen thei a, i vekpi a Pasian hong hehpihna, diktatna tawh a ngah cia i san nak leh kua kua na ngen zong a phamawh peuhmah lo. Tua ahih manin kei bang pawlpi sunga lei ci ni, clergy ahi lo, phungzi ahi lo, pastor ahi lo ci ni, pastor ahi lo, sia ahi lo. Tuate khawng zong hawhna leh thu ngetsak un, thungetna hong neihsak un ci ciat ciat, bang hiam cih leh i upna hi ven. Mi khempeuh Pasian kiangah, Pasian khephung zuan thei cih hi lai cianga, tua i thungetna, Tua ka pawi uh bel tua man thu ngetsak leh tuate pen mihing lungkimna hi lo. Na lungkimna hi lo. Farisee pan ah thu a nget takte, Topa, sehsuah zong manman kong pia, tua teng ka sem kei a, tua teng ka hih a, a kicihcih leh bang ci? Topa Jesu in ah a pa ma, Topa, kei mi mah hong maisak in cih teh, tua in ah Pasian thungetna ngah. William Barclay in bang ci? Tua Farisee pa amah le amah thu a kingen hi ci. Tua in bel na maw, bun maw? Pasian kiangah thungen hi lo, tua na pahtak pa kiangah thunget a pulak na hi lo tam? Pasian tung hi lo. Tua zong gen ve ni ei, tu zingsang tui takin. Tuate Pasian in ah Piancil lian 1 neu 26, 28na sungah Pasian ama lim le mel sun in ah mihingte bawl hi. Cih napi in tu lamtakte laimai 61na mihingte in ah, ahih kei leh amah a bia a pai eite in ah eima lim le mel sun in ah Pasian kibawlbawl zawsop mawk hi. A taktak a Lai Siangtho hilh a pen Pasian in ama lim le mel sun ding a mihingte bawl. Ahi hang tulai Khristiante, a diakdiak Zomi Khristiante in ah eima lim le mel sun a Pasian bawl. Khatna ah ei deihna hong thukimpih ding a Pasian bawl i cih ciang a, ei deihna hong zui ding a Pasian bawl i cih ciang a, ei lim le mel sun a Pasian bawl. Ei hong thukimpih ding Pasian. Tua ahih man bang ci, Pasian pen eima lim le mel sun ding a bawlbawl i cih ciang a, Pasian neu sek semsem, neu bawl semsem in ah ei kiliansak semsem, eima let semsem nading thu a vaihawm. Ei lian zaw. Bang hiam cih leh Pasian pen eima lim le mel sun a bawl. Ei innkuan i agenda hong thukimpih ding. Ahih kei leh keima mimal i agenda hong thukimpih ding a Pasian bawlbawl. Ahih kei leh Zomite agenda, Zomite vai sungah Pasian na hong sem ding a bawlbawl i cih ciang a, Pasian pen Govan Mung sang neu zaw, ahih kei leh Pasian pen Govan Mungte innkuan sang neu zaw, ahih kei leh Pasian pen Baptist pawlpite sang neu zaw, ahih kei leh Methodist te sang neu zaw, Pentecostal te sang neu zaw, ahih kei leh Pasian pen Mikangte sang neu zaw, ahih kei leh Pasian pen Zomi Khristiante sang neu zaw. Ei deih hong thukimpih ding. Ei deihna sungah suisui. Ei deihna sungah seksek i cih ciang a, seksek ei kigol zaw, kilian zaw. Tua ding hi lo in, biakna paina i neih nading, a sangah i pahtawi ding, i biak ding, i pai ding, i pahtawi ding, a sangna munah i koih ding pen Pasian mah hi zaw, Pasian mah hi zaw cih. A mun a mual hi lo, dan le zia hi lo. Tua teng genna tawh i thu khum ni na, nakpi tak lungdam zel ei. Tu zingsang tuni tak nai lang dektak bang zakai kha hang in ah, hong en hong ngak tentante tungah lungdam, a na nong et kik dingte tawh zong nakpi tak lungdam ei. Pasian in ama thupha tawh, ama tate hihna i nuntakna sungah ama thupha tawh hong behlap hen la, a nungta ngam ding, kalsuan ngam ding thupha hong pia hen aw le, lungdam mahmah ei.